kita total up the number of the businesses yang dia ada, kita divide dengan number of workers yang dia declare yang dia ada, situ kita dah tak nampak dah segi logiknya. Macam mana tu? Salam. Okay. Ustaz. Teruskan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak share. Saya nak rujuk dengan satu artikel yang telah keluarkan dalam The Malaysia Reserve pada tarikh 19 Ogos 2024. Dalam itu satu interview telah diadakan dengan CEO GISB. Antara ini menyatakan bahawa menyatakan dengan jelas dalam artikel tersebut tentang bisnes inilah, di mana ia menyatakan bahawa ia mempunyai sebanyak 5,346 pekerja dia dalam 25 subsidiaries of the companies. On top of that, the article also established that Kobe Ikhwan owns 135 restaurants, 75 in Malaysia and 50 abroad, 75 restoran, 65 bakeries, 39 supermarkets and 26 galleries, and 160 other businesses over premises. Secara logiknya, saya cuma cerita secara business overall lah. Kalau kita hendak melihat satu bisnes itu, pertama kita lihat kepada sumber manusia mereka. Bisnes ini melibatkan satu kewangan dan juga sumber manusia. Business is all about bagaimana kita mengawal sumber-sumber kita dapat mencapai matlamat ataupun objektif syarikat itu mencari profit. Business is all about profit. Betul tak Ustaz? Yeah? Betul, setuju. Business. So if kita total up the number of the businesses yang dia ada, kita divide dengan number of workers yang dia declare yang dia ada, situ kita dah tak nampak dah segi logiknya. Macam mana tu? Bagaimanakah, tadi dia kata dia ada 5,400, dalam artikel tu dia kata 5,346 staff dia kata. Tapi bisnes yang dia ada adalah, dia mengaku dia mempunyai 125 restoran di Malaysia dan luar negara, 65 bakery, 35 supermarket, 26 galeri dan 160 other businesses. Total lah semua bilangan businesses dia. Ustaz divide betul, kita divide dengan number of workers tadi. Kita tahu dah berapa worker je per establishment. But ini adalah based on interview, real article yang di-interview by the Malay Reserve dan by interview dari CEO dia lah. Dan sini dia mengaku dia mempunyai 325 million worldwide businesses, over 415 business outlet to whole wide world. And yet bila tidak ada pada dia adalah holdings, bermaksud subsidiary mesti ada satu accounted accounts. And setiap sumber yang dia dapat, bagaimana mereka establish dia punya businesses, dia punya sumber-sumber asal itu mestilah di-establish. Until now saya rasa yang menyebabkan kenapa kerajaan Malaysia ini nak membuka mata secara am adalah, saya bukannya menuju GSP tidak, tapi juga ada bisnes juga. Berlaku saya rasa there are so many loopholes, sebab bila kita audit, kita akan mencari punca dia, mana sumber-sumber pendapatan dia dan bagaimana mereka membelanjakan seperti itu dan bagaimana mereka mendapat balik keuntungan daripada pekerjaan tersebut. Apabila wujud-wujud keraguan dalam bisnes tersebut, maka itulah yang kerajaan Malaysia dan juga pihak PDRM mengenakan akta tertentu di dalam membuat siasatan mereka. So is PDRM wrong? No, I don't think PDRM is wrong. I think they're doing a very thorough investigation whereby mereka melihat banyak aspek tertentu yang mereka melihat boleh dikaitkan dari segi keraguan pelaksanaan bisnes tersebut. Mana cara amnya kita dah dengar banyak melalui perbincangan dalam kumpulan ni kan. Walau bagaimanapun, let us open our mind and we hear everything, we should a pinch of salt lah, to be fair to everybody lah, sebagai pendapat saya secara general lah. Jadi jika semua orang GSP melihat perspektif tersebut, segi logiknya pelaksanaan bisnes tersebut, mereka akan nampak kenapa bisnes itu adalah diragui. Tapi kerana kebanyakan telah didoktrinkan
di suatu tahap kalau kita mendengar cara mereka berbicara juga, dan saya amat sedih kerana semasa these are the future of Malaysia, and yet the way they think and the way they talk, mereka tidak dapat mengembangkan kerana mereka tidak mendengar, mereka tidak melihat daripada perspektif kita semua sebagai rakyat Malaysia. We hear from the news, we read from so many articles, we have a proper education. Contohnya, kalau kita betul-betul di sekolah rendah, kita dah belajar dah, benda ini kotor, benda ini bersih, benda ini boleh, benda tidak boleh, ini adab dan sebagainya. Jadi mereka telah diindoktrinkan dengan cara yang sebegitu tertutup ya. Mereka tidak dapat berfikir, dia tidak dapat melihat, dia tidak membuat judgement dalam satu isu tersebut. So their perspective is so limited, and that's why they become very, very defensive towards apa yang kita bincangkan dalam perbincangan kita lah. Kedua. Ketiga, saya melihat bahawa we have to look into the perspective of all the stakeholders. Who are the stakeholders here? Kita ada GASB sebagai syarikat, kita tahu juga kita ada anak-anak. Anak-anak ni pada umumnya, dan juga kita ada wanita-wanita dalam ni, dan kenapa tidak ada begitu ramai kita NGO yang keluar dan juga bersedia to be the fighter for the women. Kita mendengar banyak berlaku tentang abuse of women in the issues. And why are there not many people coming forward and tell them, let's fight for the women? And why they keep on talking about the business only? Setuju. Saya tidak adil begitu. Sebabnya kita mesti melihat daripada perspektif orang-orang yang lemah yang perlu dibela. In this case are the children and also the women. It's not all about business. Business itu, the structure dia tidak betul. Kita tidak jelas structure dia. Kemudian juga cara operasi. Bila mereka mengatakan kenapa ditangkap semua, kita melihat, jika kita membuat suatu syarikat yang besar, kita ada SOP dia, which is dia punya operating system macam mana. Bagaimana bila mereka membuat begitu banyak rumah-rumah anak yatim. Contohnya kita macam Yayasan Bukhari. Dia ada bisnes dan dia juga ada amal dia. That's why cara dia channelkan keuntungan dia lah kepada amal-amal dia. Mana dia membina bangunan-bangunan, dia mencari orang tua. Tapi itulah cara dia ambil daripada keuntungan dia, dia transfer ke situ. Dan jelas. Tapi jelas nampak satu-satu. It's the other way around. It's vice versa. You ambil from the ummah amal, you transfer pula ke your business. I don't know how true it is, but it's totally opposite lah of what the natural ataupun normal business is doing. Itu tak pasti. Tapi bila sesuatu bisnes itu kata kita membuat pelbagai aktiviti dalam syarikat kita, maka kita setiap bertanggungjawab sebab kita yang menentukan hala tuju aktiviti dalam syarikat kita itu. Maka kita menentukan satu operating procedure. Yang amal, bagaimana kita nak structurekan dia. Siapa dia, apa dia punya syllabus dan sebagainya. But in this case, it seems like they just open up, but there's no operating procedure. There are no trained people to teach the children. There are no trained people to monitor and to educate and to have a proper management of the organisation. So di situ kita nampak satu kelemahan. Maknanya adakah ia berniat untuk menubuhkan ini untuk apa? Macam kalau kita tengok contoh macam Yayasan Bukhari, dia very proper. Dia ada cara dia buat universiti, dia buat tu, tapi ada tata cara yang tertentu lah. Tapi di sini, jika debate yang dikemukakan oleh ahli HSP adalah kenapa nak tangkap semua, kenapa nak salahkan semua adalah, sebenarnya mereka bukan menangkap semua, mereka menangkap top management. Apa-apa pun is the responsibility of the top management to ensure that the activities are being controlled and di bawah perundangan yang ditetapkan oleh negara kita lah, if you operate in negara. And maybe that's why they decided to venture abroad, because then then kita tak ada kontrol terhadap mereka. Walau bagaimanapun, pada pandangan saya, we still have to look into, sebab contohlah saya nak cerita tentang bagaimana pengalaman saya kalau saya berlibat dengan NGO. Bila seseorang tu mewakafkan tanah dia,
kita asalnya akan mendaftar dengan pejabat agama Islam. Majlis Agama Betul. Islam negeri mengatakan bahawa okey, ni ada Masuk orang wakaf. nak wakaf tanah. Ditransferkan pemilikan tu pada pejabat wakaf. Tapi kemudian wakaf akan beri pemilikan untuk kita menggunakan. Maksudnya everything happen to the organisation, the land still belongs sebagai wakaf, diuruskan di bawah pejabat Majlis Agama Islam negeri. Dia tidak tidak akan jadi hak milik pada organisasi, tidak. Kita cuma diberi pemilikan untuk menggunakan sahaja. Jadi ini sering kita bila mention current business, banyak buat crowdfunding, buat surau, saya adalah buat scroll gambar dan sebagainya. Masalahnya saya tanya adalah hak pemilikan tanah-tanah tersebut di bawah nama siapa. Sama juga macam any business like any business in the world, maksud GSB sebagainya. So jika tanah wakaf, maka jika anything happen to the tanah wakaf, adakah didaftarkan di bawah Majlis Agama setiap negeri? Ataupun didaftarkan atas nama pemilik syarikat tersebut atau pemilik organisasi tersebut, NGO tersebut. So, maka dia bukan adalah wakaf, dia adalah tanah hibah, hadiah. Ke ataupun saya silap? Sebab NGO kami buat begitu. Kami daftarkan di bidang agama dan agama, kemudian memberikan kami untuk menggunakan dia. Bukan pemilikan kami, tidak. Itu perbezaan dia. So waktu wakaf Jadi, tu kita akan bincang salah terus dan untuk transfer ke kita lah. Itu biasa tu. Ya, betul. So jadi anything happen to organisation, pejabat agama boleh ambil balik tanah tersebut. Kalau kita tutup syarikat ke, kalau kita tutup orang mati, NGO tu, pengurusan pun dah tak ada dah. Ya, betul. So in this case, bila you kata tanah wakaf bagi pemilikan, who does it belongs? The land belongs to. So benda ni kita banyak crowdfunding kan, berlaku macam tu kan. So nobody knows and nobody audited about this issue. So maybe that's why, one of the reason why GASP have become so rich, because they have all this crowdfunding, saya more like crowdfunding sebab dia daripada orang-orang pedema yang baik hati kan, mewakafkan. Tapi bukan nampak macam wakaf, sebab lebih-lebih pada pemberian hadiah lah. Sebab dia bukannya, dia mampu sebenarnya. Betul. So itulah Ustaz. So simple as that. Terus saya nak rujuk tadi itulah sebab saya nak tunjukkan bahawa bila mereka telah diinterview oleh surat khabar sebagainya, they have established, mengaku mereka mempunyai banyak tanah. Contoh mereka kata mempunyai tanah berapa ekar di Perth, Australia. They have an desert oasis in Saudi Arabia. They have 48.56 estate of land, hectares in Perth, ada Istanbul, London, Paris, Dubai dan Madinah. So how did they fund to buy all these lands? Itu soalan dia. Patutnya kita kena tanya yang bagaimana polis dapat detect sekarang ni 1.4 juta, 2 juta lebih, tak masuk akal. Betul. Sebab dia declare kat surat khabar ni, dia declare more, dia ada 25 series. Dan kan kita cuma ada 8 account je kan hari tu kan. Banyak account. So dia kata dia ada 25 factories across the country. But the most interesting thing I would like to share kat sini tahu, dia kata apa tahu kat sini. Dia kata in coordination of strategy is the biggest, which means we need to sit down, we take the Islamic system as guidance as we discussed. We won't get far, we will not agree on the outset on how to proceed with this collaboration. Capital is second biggest challenge, where there are many Muslim tycoons out there, everyone is holding on to their wealth, they won't contribute. They have this distrust issue of what Global Ikhwan is doing, what is wrong with contributing for the betterment of the Ummah. Some people say this is economic jihad. Nampak tak cara mereka rephrase it so nicely kan. Most of them promise he said while these Muslim businessmen acknowledge the potential of Global Ikhwan's businesses, not many are willing to put their money where their mouth is. This is good business, Ikhwan Mat. So can you come to my area and build one or a supermarket? Dia siap minta
lagi semua tu. Okay, kita contoh kata, here is my 3 million, use it for business, and then after 3 years I will take it back, for instance. Maksud dia adalah dia akan offer to all these people. Saya kata mungkin ramai juga, based on this research here, saya believe ramai investors kat luar whereby dia ada partnership. Dia bagi duit untuk Ikhwan sebagai soft loan ke apa ke untuk buat business. After 3 years ke apa ke, Ikhwan akan pulang balik kat duit tu dengan certain maybe minimum profit sebagainya. And these people who are funding the business are now in trouble because bila tutup je account ni, bila tutup je business ni, their money are already stuck somewhere in the organisation. That's why kita melihat ada golongan yang menyokong, ada golongan sebab they are businessmen and they have invested in this company. So that is what I have understand from the article that I have start. Thank you so much Ustaz. Tak apa banyak-banyak. Okay, baik. Just a minor discussion. Yeah. Terima kasih banyak Puan. Banyak isu yang menarik yang nak diangkat. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Terima kasih. Saya suka apa yang Puan kita ni sebut. Banyak perkara yang disebutkan dan ia adalah penting, dan insyaAllah saya rasa saya akan kita jot down perkara yang lebih penting yang disebutkan. Antara perkara perkara penting yang disebutkan adalah bisnes ni dia tak masuk akal. Ni bisnes yang tak masuk akal. Ada staff 5,346 tapi restoran ada 125, bakery macam banyak lah. Nanti kita bincang lagi bab ni, kita luaskan lagi. Ahli-ahli JSB, ex-JSB mungkin boleh bentangkan kepada kita lebih banyak tentang hal ni. Dan juga Puan kita sebut tadi tentang isu women and children yang sepatutnya kita angkat juga, selain daripada isu bisnes. Saya sebut tambah lagi, selain pada isu akidah, isu bisnes, isu women, isu perempuan, isu wanita dan juga isu kanak-kanak yang dieksploitasi. Isu wanita ni, apa yang Puan tadi sebut, menarik sangat. Kenapa NGO wanita ni dia tak bising bab ni ya? Saya yakin mereka tidak mengetahuinya. Mereka tak tahu macam mana orang perempuan dalam GISB ni diperlakukan seperti hamba. Bagaimana anak-anak ni dieksploitasikan dengan segila-gila manusia yang mampu lakukan. Sekiranya mereka tahu, pasti mereka akan bangkit. Dan kita perlu untuk membangkitkan mereka dengan jalan kita sebarkan isu-isu ini supaya mereka mengetahuinya. Isu funding juga penting. Apa yang dia sebut tentang dipanggil apa kontra kepada sistem Mukhtar Bukhari. Syed Bukhari kan? Isu dia, kalau kawan tu dia buat bisnes besar, kemudian dalam bisnes dia diuruskan dengan dia buat rumah amal. Jadi dia alurkan duit dia pergi ke rumah amal. Yang ni daripada rumah amal naik kepada syarikat. Gila tak gila? Aduh, tapi menarik sangat-sangat menarik apa yang disebutkan oleh sahabat kita tadi. Dalam bahasa Arab Al-Quran ada 14 dhamir. Alamak Ustaz, dhamir itu benda apa? Dalam sistem Al-Furqan, saya jelaskan dhamir itu ialah ganti nama diri. Contoh ganti nama diri apa dia? Aku, dia, mereka, kami, kamu dan lain-lain lah. Ya. Dalam bahasa Melayu ni tuan-tuan, dia ada lebih dari 14 dhamir dari selatan Malaysia sampailah utara tuan-tuan. Contoh dia apa? Ese, ekau, dio. Kalau di Perak kita ada apa? Dema, teman, awak kan. Kalau utara apa? Cek, depa, hampa. Semua tuan-tuan. Jangan khawatir tuan-tuan. Kalau ada 100 pun ganti nama diri dalam bahasa tu, ia akan terbahagi kepada 3 jenis saja. Jenis pertama, orang yang sedang bercakap. Contoh dia apa? Aku, saya, Patik, Eden, boleh. Kalau ganti nama diri kedua ialah orang yang ada kat depan kita. Awak, koma, kamu, kan? Kalau ganti nama diri ketiga pula, orang yang kita ngumpat dia. Dia, mereka, beliau kan, tu orang ganti nama diri ketiga. Dalam Al-Quran ni tuan-tuan, ada ganti nama yang tersembunyi, tidak ditulis. Dan ada ganti nama yang ditulis dalam ayat tu. Saya jelaskan dengan teknik yang paling mudah untuk tuan-tuan faham. Jom kita belajar bahasa Arab Al-Quran guna video sistem Al-Furqan tuan-tuan ni. Sonang bona.